Les éditions du Roi Barbu présentent L'Andouillette de Noël, écrit et lu par Pierre Casadei. En ce jour de fête, tout concordait au bonheur d'un homme. Il était pourtant surchargé de travail. Et quel travail! La distribution des jouets aux petits comme aux grands enfants. Mais contrairement à tous ceux qui se plaignent d'avoir beaucoup de travail, il ne rechignait jamais à la tâche. Bien au contraire, il mettait tout son cœur à l'ouvrage. Cet homme, vous l'avez tous reconnu, c'est ce bon vieux Père Noël. Le menton et les joues fleuries d'une superbe barbe blanche, la bouche fendue d'un sourire jovial, l'œil pétillant de malice bienveillante, il fouetta gentiment ses rênes et s'enfonça dans ce paysage de steppes glacées et désertes du Grand Nord. Il fredonnait un vieil air que lui avaient transmis des générations de Père Noël. Rien de tel pour lui donner du courage et de l'entrain dans sa mission délicate. Délicate? Oui, pour ne pas se tromper, vu qu'il avait un tout petit défaut, mais de taille cependant. Il était myope comme une taupe. Les premières maisons qu'il connaissait comme sa poche furent proprement livrées en temps et en heure, sans la moindre anicroche. Il se dirigea tout droit vers une maison isolée dans une prairie que l'on devinait verdoyante sous sa couche de givre. Un peu déconcerté par ce paysage qu'il ne connaissait pas, il étudia rapidement son plan de vol, mais fut rassuré. La maison était bien programmée. Rassuré, une fois encore, il s'approcha précautionneusement de la maison. Il commença sa lente descente vers le toit et de son principal objectif, la cheminée d'où s'échappait une fumée légère, au fumet délicat mais tenace, qui vint titiller les narines vénérables de notre Père Noël. Cette dinde a une odeur que je ne connaissais pas mais qui me semble fort appétissante. Merci mon Dieu de m'avoir offert le don de descendre dans les cheminées. Et joignant le geste à la parole, il entama alors la plus délicieuse descente de cheminée qui lui ait été donnée de faire depuis des siècles. En effet, au fur et à mesure de sa descente, ce fumet s'insérait subrepticement dans ses narines, montait dans son cerveau et par petites vagues successives et subtiles, l'envahissait de plaisir, d'envie et, il faut bien se l'avouer, de gourmandise. Mais quel était donc ce parfum si tenace, si entêtant, en un mot, si irrésistiblement appétissant? Arrivé juste au-dessus du feu rougeoyant de cendre qu'il ne craignait pas, il était ignifugé à vie contre toutes sortes de flammes. Son regard de myope chercha la dinde, mais ne distingua qu'une longue forme allongée sur le grill, une forme cuivrée, luisante, mijotante, mi-juteuse. Il resta comme hébété, suspendu au-dessus de la chose. Mais sa curiosité fut la plus forte, et sans attendre la Saint-Glinglin, tendit une main fébrile et tremblante pour détacher un petit morceau. Oh, juste pour goûter, ils n'y verront que du feu. Miam, miam, et quel parfum, quel arôme, quelle délicatesse, quel bouquet! Je n'avais encore jamais mangé de dinde aussi bien préparée, et cette façon de la faire griller comme une bonne saucisse, c'est très ingénieux. On se rappelle que le bon Père Noël était myope, et qu'il pouvait en tout honneur prendre des vessies pour des lanternes. Il ne mit pas longtemps à engloutir ce qu'il avait pris pour une dinde. Le grill fut ainsi nettoyé en un rien de temps, il n'en resta pas une miette. Tout à sa joie d'avoir découvert ce mets délicat, il faillit en oublier de déposer les jouets. Il donna ensuite un léger coup de talon pour remonter le long de la cheminée et rejoindre son traîneau. Il reprit les rênes de ses rênes et d'un élan superbe, il disparut dans le ciel, non sans avoir éructé de belles manières, prouvant ainsi qu'il était repu et heureux. À minuit, la petite famille rentra de l'office et s'apprêtait à se mettre à table. L'ambiance était feutrée et festive et les appétits commençaient à s'aiguiser. Le père se dirigea vers l'âtre et se figea devant le grill vide. Il n'en croyait pas ses yeux. L'andouillette, cette andouillette qu'il avait si bien préparée, avait bel et bien disparu. Il regarda alors les jouets posés au pied du sapin, puis ses regards se portèrent vers la cheminée. Il crut entendre un vieil air de Noël qui s'éloignait et un bruit de sabots de reine foulant légèrement le ciel. Jingle bells, jingle all the way. Sur un traîneau, c'est amusant, glisser dans le vent. Jingle bells, jingle all the way. Les
les cloches sonnent, la neige vole, le ciel est tout blanc. Tous les ans c'est pareil, j'enfile mes habits rouges pour ne pas être vu, j'attends que plus rien ne bouge. Je chausse mes bottines, harnache mes rênes blancs. Qu'il neige ou bien qu'il grêle, je n'oublie pas mon chargement. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Sur un traîneau, c'est amusant, glisser dans le vent. Jingle bells, jingle all the way. Les cloches sonnent, la neige vole, le ciel est tout blanc. Malgré cette nuit froide qui me glace le sang, par-dessus les grands arbres qui dansent sur mon passage, glisser dans les cheminées, trouver les enfants sages. Je n'ai que cette nuit, je me dépêche tout en sifflant. Jingle bells, jingle all the way. Sur un traîneau, c'est amusant, glisser dans le vent. Jingle bells, jingle all the way. Les cloches sonnent, la neige vole, le ciel est tout blanc. Sur la route en hiver, je voyage en chantant. Tourbillon dans la neige, emporté par mes rênes blancs. Aujourd'hui c'est Noël, je cherche les enfants. Des joujoux à livrer, c'est la folie, je n'ai plus le temps. Jingle bells, jingle all the way. Sur un traîneau, c'est amusant, glisser dans le vent. Jingle bells, jingle all the way. Les cloches sonnent, la neige vole, le ciel est tout blanc. Jingle bells, jingle all the way. Sur un traîneau, c'est amusant, glisser dans le vent. Jingle bells, jingle all the way. Les cloches sonnent, la neige vole, le ciel est tout blanc. Les cloches sonnent, la neige vole, le ciel est tout blanc. Les cloches sonnent, la neige vole,